Enogie, ewe we do ewe we do well. Ah, all the women wey go. Enogie, na food you come chop for abroad. Eh, I no wan go that side. Na this video I want you do. But I wan let you know say, no be food person come chop for abroad. You born pikin today, no be new thing. Because the way you take dey born, no be like say normal human being take dey born. Let's be sincere to each other. I can never be, I can never, I cannot say congratulations to you. Because this is children abuse. I cannot say congratulations to you. Wa bie ubi okwo. Wa bie ubi ashawo. Wa bie ubi okwo. Wa bie ni wa ala yan. I wish na born. Now you born so. Eh? Now even me, I go celebrate her because why? It's too much. When you born twins, now this social media will for advise you. That day for year say, Enogie, before you go give Mama Nora belle, make you and he go do test. Whether na Mama Nora hand e dey say e no fit born boy o, or na your hand e dey no fit born boy. Because if una do am, things go dey okay. If una you know say una two na get girls una go dey born, make una no your bother to born again. Na this social media, na we for advise you. You no listen to our advice, you go carry belle again. Wetin you born, you born olosho. The pikin wey you born, you dey use am take dey make money for social media. Pikin wey never reach 1 month, you don dey use am make money for social media. Dey talk say, I wan use am pepper dem for this video. Say you wan use am pepper us. Who you wan use am pepper? Me? Asares? Now you wan use am pepper? No, wetin you wan use am pepper me say you dey born olosho? You born pikin olosho, you say you wan use am pepper me. Enogie, are you normal? Are you okay? You wan pepper me? As in, you born boy? Only my one boy alone, I bring her come out. It pass your own. If you carry that your children, that four children, put for ground, eh? You carry man put for ground. You go say, eh, this person, I dash you all this pikin. My dear, dem no go carry. Dem no go carry. Na normal thing. Una no get sense. Enogie fans. Una no get sense. Congratulations for what? Enogie, all these people wey dey write congratulations to you, na dem dey mock you for your back. Let me educate you. All these people wey dey tell you say you go no, oh, make I sing for you, na dem dey mock you for back. Let me tell you today. Obe bie wa bie obi okwu o. I wish na boy you born now, e go dey enter ear. Enogie no born twins. Even this video wey dem do so, Mama Nora still use mistakenly take talk am for here. Every call use, e come by use am knack am for lap. Dem come change topic. Wetin you dey talk? Enogie, na woman you born. The reason why I no go aja for you, Mama Nora say e no go come out today. Say na tomorrow dem wan come out. Me, if me, I mean, I say, if I don prepare my cutlass put for ground for una. Since I wan go clear farm, I need to arrange my cutlass put for ground. Enogie, if you no know me, ask of me. Agbekane, you dey tell me more continue. I no never talk. Pray for me. My God will bless you now. The prayers was so, so much. Everybody was praying for me. A lot of women, they use me, they compare their husband. I'm a proud father. Ewi, nobody dey use their husband take to compare you. Any man wey dey use the body take dey compare you, that person dey, see, my husband na big man, no be say. My husband na big man. Na man wey go school. Na man wey educate. Na man wey dey plan future for his children and his wife. So I no fit use my husband compare with you. Let's be realistic. You and my husband will not be made. You no reach my husband class. You no reach his class. For everything, you no reach am. My man, no be say, forget say we just dey do like say we no get, we no get. People wey know us reach out, they know say my husband na big man. With my husband, I no fit use my husband to compare you because na his junior brother, and I go take compare you. In fact, I no go fit even use my junior brother, his junior brother to compare you. You see my husband brother wey you carry come out that day, wey put one leg for car that day, that boy, eh? If you see his house, na Nigeria e dey o. The person wey give you information about us, ask am how my, that one, na my husband senior. Three times. Na my husband senior three times. He no dey abroad. Na Nigeria, na he dey. Last December, abi last year, na he buy a car of 12 million, abi 10 million. The boy wey dey give you information, tell am make he show you the car wey buy with 10 million. Na the man wey my husband senior two times. Say, I can never use my husband compare you. If my husband brother wey dey Nigeria fit build house reach up na the roofing level, that is the one put zinc. Eh? I can never use my husband to compare you. My husband na big man. Na big boy, na big man. You are a tout. You no reach my husband standard. If they say make my husband begin dey produce tax wey you don pay for this country, I believe say you never get anyone. Say, you see, I no fit use my husband compare you. We dey big pass nonsense. Even me sef, I no fit use myself compare you because you be small boy. To show say you be small boy, look at your life today. You cannot even produce a man in your life. You no even get pikin wey go raise your name. You no even get pikin wey go even, if you met today, e go take over. The house wey you say you dey build, wey dem Monica, GPC guy donate money give you, make you take rent house give your mama. You put am for house wey you dey build. Up to today, they never see the house. For how many years for abroad? You want to come out dey talk? With me already, wetin me mo gbe gidiga leluwe. I no go leave you for waste. Me, I say, let don't buy you all time. I no go leave you for waste. Where? Where? You say people leave you, me not leave you. Why I go leave you? Why I go leave you? You, me leave you for this social media. Egbema ijue. Egbema ho. Na say they dey born. When you were here now? Next month for here now, my pikin go complete 2 years. 3 months coming now. My pikin use 2 months say senior your pikin. Now you don born follow pikin. All the name of say you dey find boy. You know why you no fit born boy? That your cassava wey I show you, you don too use cream bleach that cassava. That bleaching, e don affect the sperm. So the sperm come be like so so water water. You no fit produce. Hello, bros. Hello, bros. Thank you. Same to you. Sorry, say I not call you. Tell me. Okay, no problem. Now, the life, now, if I finish, I will call you more, settle down, talk. Okay. That your cassava wey I share follow all social media. Na because say you don use Caro White take bleach the cassava. So the cassava now, e go dey affect that bleach, e go dey affect your Your akamu. Your akamu now come be so so water water. That is the reason why you no fit produce boy. If a man come today now, if a man throw away now, you go say you be like kata wey thick. That, you know that cough wey person go cough, oh, gboo. That thick one, I say, I know say man own dey be. But you no get your own. Na so say I'm a mewa no. Tell me how you want to produce. Yeah. Shey no let Ewi tell him fans say, see wetin him born. He no know as he just dey talk am because I make am. He just say the one make people dey put congratulation because if he talk am, the congratulation no go continue like this na. What be up, na normal thing, na normal na. No be normal. You say we dey jealousy you. Jealousy you asa. Say you born woman. Eh? Hello. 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 I dey live, I dey live o. Iye me, I don dey live since. He say wo. Now, I can do what I want to do. Yeah, do it. Because my wife and my babies are home. Your baby mama don come back, no be your wife. Because Mama Osamese family, dem no welcome you, Ewi, you know. Osamese brother talk am say dem no welcome you. That is the reason why dem dey try to scatter that marriage. When dem come go snap Mama Osamese for market just to betray you, when Mama Nora throw away you for outside. When Mama Nora dey pursue you for outside, Mama Osamese brother, dem no accept you. The record dey. Dem no welcome you. Dem no like you. Dem say you are jobless man. You no dey work, go and work. You wey wish me congratulations. Thank you so much. E no dey give pressure the social media. You wey dey saga my wife. Say my wife go hospital, she no come back. Now una still use una mouth still take talk say she no fit born. Abeg, make una help me share live. Now, come and hear the reason why she overstayed in the hospital. We no wan hear anything, Ewi. All una saga wey dey do, I dey follow una. You talk say, okay, make I receive this call first. I go come tell una. You wan come blow another life for social media. Ewi, your lie, I go dey catch you. I put am for speaker. E dey speaker, e dey speaker. I wan ask Enoge, wetin Enoge born? Enoge na girl e born. Na Bobrisky be na girl. Because today you go say na girl, tomorrow you go say na boy. He, she, her, boy, she, he. Ah, e just dey guess, guess. Na girl e born. Yeah, na Bobrisky you go meet now. Oh, no, na Bobrisky. Na Bobrisky born, Bobrisky. So, boy, so, Oh, mama. Yeah. You dey confuse, I think they dey confuse people. Oh, network. Na him. You dey. Oh, network. Oh, network. Network, mommy, come, hey, go ahead. Network. Na Bobrisky born. You see you? You say you want to make name for social media. You want to pepper there. The pepper there where you want to do, that they use and give your pikin name. Now never do name me. Wait oh, my people, na 7 days na they take dey give pikin name for this house. E no give winner. E wan give the pikin name, pikin don pass 7 days. When you say na your egbe o, e win no coin no. When you say na your egbe o, e win no coin no. E no give. If they born pikin, normal 7 days na they dey give pikin name. Your own now, your way go, Mama Nora go spend 1 week and 1 day for hospital. But no need to do name again now. No need to your do name. More na your rest. Yeah? Bobrisky. Bobrisky, you no get that Bobrisky. Na real Bob. This our callers, eh? You no go kill us with love. He said na Bobrisky. Okay, let's continue. Sir, you want to pepper there? You don dey use am give yourself. Hey. Hey. Oh, make una wait now. Hello. My sister. I say, the pikin wey dem no get am, you know say dem call am for language. Wetin dem call for language na furonye ke furonye nye. Eje. Furonye ke furonye nye. Only one pikin wey carry photo and prick come. Ọmọ jẹ mu ni furonye ke furonye nye. Oh, it's a pity. Ah. Hey, yeah. Hey, yeah. I no dey find boy for say can't get to boy. Ah. Oh, wow. I sure say na wife the top doctor say she wan come back. Na wife tell doctor say I wan go, I wan go. E don dey fast. You see, as you see say she sit down for that video today, she no sit down well. Na she disturb doctor say she wan come back house. Because she never dey strong. Because na she disturb doctor say she don dey okay. She don pretend give doctor say she dey okay. See, how she take come back house? E no wan make dem laugh her because me myself wan come mock her say, we, why Mama Nora not doing star with you today? You no go, make you leave this woman and make she rest now. What is your problem? Okay. E no go rest. What is your problem? No, dear. Leave this woman. Even though when she come back, she don dey tell her friend that do like to come back. How much you want to come back now? Person no fit sit down, sit down. Person wey use operation table. He wan come do saga. Saga na your mate. He talk so say, he say, when the answer go say the other na three, born or na two or na one. He come sit down say, within 3 years and 11 months, they don born four children. So where the number five go go? Hey, we see your life. We see your life. Better for you to stay hospital for 2 weeks. Hey, we see your life. You need to say na three. You say na twins. You say na this one. Later, you say you born four children under 2 years. See word wey you dey talk, Amade, yo. Hey, we for your mind now, you dey pepper your face. You dey fool yourself, hey, we. Hey, we, you dey fool yourself. Don't dey fool yourself for social media. Go for work, make you dey work. Yagwali winner, ebewe, yagwali winner. You born girl now, na normal thing, no be new thing na. Obi, obi ashawo. And live long. Than for you to stay hospital for 3 days. And kpai. Because of maybe people for say she's strong. Baby is alive. My wife is alive. Thank God. This is the most happiest thing right now. Now I want drink. I want go lalo. I dey come back 8 o'clock. Thank you all for the love and like. Wow, Jesus. Enoge, no go lalo. Make you no go tell Mama Nora make e bring kpekus o.